Phai kaham haino hai chini channel Twiprasa Vlog channel o haino hai borok masa iko rwchapna kwrwng bini introduction khai rwano tabok bahai rwchap Kokborok rwchapna kwrwng hwngo bini bumung ma swnglaiano. Dara nini bumung tamo? Ani bumung Jugal Debbarma, para bumung khe 3 number colony, Sogoira Gasoba hwnta. Oh, da ako tabok kaisa chini tabok Twiprasa Vlog channel o gan kaisa khwnathok khai rwchabwi khwna rwdi. Kok kaham hwnkhe ma rwchapnai ta. Purbo le salkao pochim sal thango. Hao le maichwlwi khiklai rwbo tabo bo yachai tongkhok. E harung le kaimani mogodam borok. Chwngkha Tripura borok. Chwngkha Tripura borok, chwngkha Tripura borok. Twi bai gosia hapung gosiwi, hapung gosia twi bo gosiwi munusu salai mani. Mani yoksini yachai phaimani, yodina nogo rogo, nokhoni tola hani sakao yodina nogo rogo. Bahaila dingka tonani, bahaila dingka tonani, o takhurokno. Purbo le salkao pochim saltao hao maichwlwi khiklai rwbo tabo bo yachai tongkho harung la kaimani mogodam borok chwngkha Tripura borok. O jadu, o jadu no bai, o jadu no ba. Hapung le gosia, twi bo gosiwi, twi bo gosia, hapung gosiwi, munusu khalai mani. Harung la kaimani mogodam borok, chwngkha Tripura borok chini yachaima hale. Chini yachaima hale, chwngkha Tripura borok, chwngkha Tripura borok. O takhurokno, o takhurokno, bahaila dingkha tonglangno. Purbo le sakao pochim sal thango, purbo le salkao pochim sal thango, hao maichwlwi khiklai rwbo tabo bo yachai tongkho to mwnai tisano o takhurokno. Tongo le dingkha tongnani, twi bo le gosia hapung gosiwi, hapung gosia twi bo gosiwi, munusu salai mani, chini Tripura hale, chini yachaima hale. Chini le yachaima hale jadok. O jadu no bai, o jadu no bai, o jadu no bai, o jadu no bai. Jalai le bokhoro khumtu, o jalai le yaphango muitu. Kubui khani le kubui no, kubui sakha le desano muitu mano, raijano muitu mano, raijano muitu mano. Athara mula bombolo selai, athara mula somkla kla sabo rong phului rwkhok. Yathara mula longthrai pahar sabo rong phului rwkhok. Takhurokno purbo le salkao pochim sal thango yagini swmai thongkhok. Swmaino kiriya de takhurokno, swmaino kiriya de, purbo le salkao pochim sal thango, hao maichwlwi khiklai rwbo tabo bo yachai tongkho, harung la kaimani mogodam borok, chwngkha Tripura borok, chwngkha Tripura borok. Twi bo le gosia hapung gosiwi mani yoksini yachai phaimani chini Tripura borok. Hale chini Tripura borok, chini Tripura borok, chini Tripura borok. Tai tamo salang sinai, takhurokno yo, takhurokno. Buma bolongla dukmali dukbai bai duksa yaphang murama kaisa nwngbo boroni yangbo boroni chwngle no kaisa kaisa. O takhurokno bolongla dukmali dukma bai duksa yaphangle murama kaisa nwkha boroni yangkha boroni buma kaisani bwswk. O takhurokno buma kaisani bwsa taitamo salang chino, taitamo salang chino. Oi takhurokno, o takhurokno, o takhurokno, o takhurokno. Tamtwi somoi rogo pumale tholi kiting kiting, nono hintiro kiting, o mwnai, o mwnai noba, wansugwi naidi mwnai, o mwnai noba. Khulasa tongwi dintha nongna se, khulasa maya jwngle, khulasa maya jwngle, khulasa tonglaina se, nwngbo boroni, yangbo boroni. Kaisa bui kwrwi chini, kaisa le bui kwrwi chini. Bolole mayoni bobo babuni kaisa bui kwrwi chini, o takhurokno. O takhurokno taitamo salang chino. Wansugwi naila norok, wansugwi naila norok. O mwnai, wansugwi naidi mwnai, wansugwi naidi mwnai, nukhungno rwnai chwrwi da chwrwi, nukhungno rwnai bwrwi. Phaisale sathini phati basa rwnai nukhungno rwna bwrwi, yangla sela ba posori duga, yasi yagra yaji tubunai, yasi yagra yaji tubunai nwngkhe songkwrwng bwrwi. Bagwi charwnai, songwi charwnai, nukhungno rwnai bwrwi. Berela bwrwi songwi thangnani, bahai dingkha tongnani. Kale bari o rwmani dapor maya babu song thiyai sinila kwlangno chwngno thapo mwnai, kwlangno chwngno thapo ndo mwnai. O, ai! Haino hai bini gan khwnathok kha de, ang le khwnathok chak kha, khwnathok chak kha hwnkhe like khai di, share bo khai di, hwnkhe taibo kaham kaham gan khwna rwnani bagwi chini channel o tak. Chini Tiprasani, chini Tiprasa hodani bagwi je ani rwchapmungno juduso chajaknai tongkha, hamjaknai tongkha ba subscribe khlai rwdi. Like khlai rwdi ani bagwi. Aswkno kok ani kok.